bang met wa khul ƀing ƀuôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi mơđung biă kơ tơlơi yet lĕ. Abih bang tơlơi hơdip ta ră anai ta ƀuh lu mơnuih kơ ană čar kơmar ta tŭ čŏk hia tơlơi rŭng răng, laih tơlơi đing abih bang bruă met wa ah. Anŭn anai kơ hrơi anai kơmơi kiăng pơtă biă kơ ană tring ƀuôn sang Dega ta lĕ yua dah tŏ mơ̆ng mơnit hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp. Sơhmâo kơ tơlơi truh lu mơnuih ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ta dih. Anŭn lŏn čar Việt Nam Dega ta lĕ hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anŭn mơi pơñă glaĭ kơ tơlơi tŭm kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang Dega ta hmâo pưp tơlơi kơnăp laih. Mă mơ̆ng thŭn 2001, ta ƀuh lĕ đa đuaĭ Campuchia, đa đuaĭ pơ Thái, đa đuaĭ Campuchia, păt glaĭ anih lŏn čar Việt Nam hơget ƀing kơnuk kơna anai ñu djru. Hơget kơnuk kơna anai ñu ƀuăn, lĕ ñu ngă mơ̆. Pơ ayŏng adơi plơi pla dŏ mơ̆ng Thái laih, đa thŭn, đa dua thŭn ñu glaĭ laih. Pơ anih lŏn čar Việt Nam tơ hiư̆m pă ta ƀuh ră anai kơ tơlơi hơdip tơ ñu. Anŭn anai tơ mơ̆ng lơ 15 tơm dih anai jing lơ 18 laih. Arăng tui teh, duah tui sem, lăng ƀing thông tin báo chí, tơlơi pơhing, ƀing hyu mă tơlơi pơhing anŭn. Anŭn lĕ ƀơi čar Thái anŭn lĕ mă mơ̆ng lơ 19 hrơi mơgi. Arăng rà soát nhân quyền ƀơi anih lŏn čar Thái Lan, lĕ lu anih lŏn čar Việt Nam mơsĕ mơ̆n. Kơ tơlơi geh gal tơlơi phiăn mơnuih. Ƀing ñu pĭ pet, ƀing ñu ngă mă krư̆, ƀing lŏm ta tơlơi arăng tui sem lăng met wa. Yua anŭn anai kơmơi pơtă kơ tơlơi anai, yua hơget arăng kiăng mă bruă tơlơi anŭn. Mă bruă tơlơi anŭn lĕ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Mơnuih ta tŭ đing tŭ ngă tơdruă. Laih dơ̆ng tŭ čut lŏm ta tơlơi pôl anai ƀôdah pôl dih. Yua mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh, ta ñu arăng anai čơpăt kơđi, brơi kơ mơnuih ƀuôn sang Dega ta lĕ, arăng ƀu thâo tlah kơđi ôh či. Anŭn anai bruă ta pô, ta tŭ đing mơ̆n. Yua hơget lĕ tŭ đing lĕ, mă mơ̆ng tơlơi ta huĭ anŭn met wa, ñu đing. Mă mơ̆ng tơlơi ñu đing hiư̆m pă ñu rŭng, mă ñu rŭng hiư̆m pă, pơkah gŏp yơh. Yua hơget abih bang bruă ta ƀu thâo krăn ôh kơ bruă ta ngă. Yuan anai ƀu Yuan, Yuan anai ñu nao mơ̆ng tôl, Yuan ƀu hmâo hrăm ar, ƀu hmâo tơlơi găl ôh ñu. Ñu kơnơ̆ng kiăng plih khua ñu đôč met wa. Dah Yuan Bắc ƀôdah ñu kiăng Yuan Nam. Ñu kiăng plih khua ñu đôč. Pơ ta ta hiư̆m pă khua ta pơtao ta đưm đă ră hmâo laih. Pơtao kơ kiă kriê ƀuôn hmâo laih. Pơ Yuan ñu hmâo mơ̆? Yuan ƀu hmâo. Yuan ñu kăn hmâo phŭn lŏn ala lĕ Yuan ñu mơ̆ng Hà Nội dih, met wa. Yua tơlơi anŭn yơh kơmơi pơtă hăng tơlơi mơthưr abih bang met wa khul ƀuôn sang. Yua hơget ta tŭ huĭ. Hiư̆m pă ta kiăng rŏng ngă hlŭn arăng mơ̆, ană ƀiă ană čô ta anai ta kiăng tơnap nao mơ̆. Ka ƀu lĕ ană ƀiă ană čô, ană ta pô hơnai, ta pô ta ƀiă. Lŏn ngă ƀu hmâo. Sang dŏ kăn hmâo. Rŏk ta kah lian huĭ mơ̆n. Ih ƀuh. Ta ƀuh lĕ tơlơi huĭ yua hơget lĕ, ta ƀu thâo pơrnôm, yua hơget ta ƀu thâo sa jơlan lĕ ayŏng adơi ƀuôn wa. Anŭn anai hmâo hrơi tơm dih, lăm lơ 16. Mơi hmư̆ tơlơi pơhing ƀing tơpul đa hyu bruă anŭn lĕ hiư̆m pă. Nao kơ anih ƀing kông črô, tơña. Lĕ hmâo tơlơi rơngai laih, tơlơi đaŏ. Tơ ƀing mơnuih sô đôč ñu lĕ. Ƀing kơnuk kơna mă, ih ƀuh yơh. Yua anŭn yơh, mơ̆ng pă kơbiă, kơbiă Đảng Cộng sản Việt Nam ñu tơm tiap lĕ. Samơ̆ tơlơi pơhiăp ñu anŭn lĕ arăng ƀu tŭ ư ôh či, ƀing hyu mă tơlơi pơhing anŭn. Yua dah hơnai lĕ hmâo rĭm ƀuôn, rĭm anih, rĭm kwar, rĭm plơi. Hmâo mơit lĕ rup čar tač rơngiao dih. Tơlơi rơngiă sat, tơlơi rơmă lŏn ala, tơlơi mă pơtâo, tơlơi mă krư̆ ƀing pôl đaŏ. Kơ tơpơ̆ kơ tơlơi ñu wai lăng ƀing ană ƀuôn sang Ơi Adai. Lĕ wai lăng ƀing mơnuih ană ƀuôn sang rŏk tơlơi lăn ñu mă lu mơnuih. Đa phak prăk, đa triệu, đa pluh triệu, đa 20 triệu. Pơngă mai pă 40 triệu, 60 triệu, 10 triệu dih ñu phak. Yua ană ƀuôn sang ta hơdip ră anai ƀu hmâo lŏn ôh, lŏn kơnuk kơna. Ih ƀuh ñu. Tơdah ih hmâo lŏn ƀiă đô, anŭn mơ̆ ƀiă đô ih thâo pih hăn ñu lĕ. Tui anŭn yơh met wa, khul ƀuôn sang, ta rơngot hning kơ mă. Anŭn mơnit anai tŏ mơnit anăp, anai ñu pă lơ 24 anai. Pơčeh kơ bruă tơlơi ƀing thông tin báo chí ră hyu, ƀơi anih lŏn čar Tây Nguyên. Ră hyu drưng, rĭm anih, rĭm tring, rĭm kwar. Kơ tơlơi arăng kiăng prăp met ñu yơh, rà soát vấn đề kơ nhân quyền tôn giáo tại Việt Nam. Laih dơ̆ng, arăng kiăng Tơña mă wơra sat kiăng anŭn kah arăng tơña kơ pô Yuan. Ñu iâu ba mặt một lời anŭn lĕ tơña hiư̆m pă người dân bản địa. Tơdah Đảng Cộng sản Việt Nam ñu lĕ mơnuih Đêga ta pô, ƀu djơ̆ người dân bản địa ôh, mơnuih thuộc địa. Anŭn arăng tơña kơ ñu, kiăng tơña kơ ñu, brơi ñu trình bày trước Quốc hội, cộng đồng thế giới brơi thâo. Đêga, Jring, Jrai, Đê, Bahnar, mơ̆ng pă ñu kơ biă. Ñu mơ̆ng Hà Nội hă, ƀôdah mơ̆ng Trung Quốc hă, ƀôdah mơ̆ng Campuchia hă, ƀôdah mơ̆ng Lào hă, ƀôdah mơ̆ng Mi, tơ ñu anai. Anŭn ta kiăng tơña tơ anŭn, mơ̆ng anai pơnăp tơ. Anŭn tui kơ mơi hmư̆ kơ tơlơi anai, mơ̆ ta hŏk mă mơ̆, yua dah arăng ƀu lui mơdơi ôh, arăng kiăng tơña kơ Yuan anai. Samơ̆ ta mŭt sang ta pô yơh, ta hơngah kơ ta pô yơh, ta pô. Tăp năng arăng lĕ ta Đêga, Đêga ta mơ̆n, tăp năng arăng lĕ ta chống phá, ta chống phá ta mơ̆n. Tăp năng arăng lĕ ta hiư̆m pă. Phá rối, ñu lĕ phá rối ta mơ̆n. Tăp năng lŏm ta, ta ƀu thâo anŭn lĕ hiăp kơ Yuan, yua tui hlơi Yuan ta kơluh kơluh tui. Hmư̆ arăng lĕ khủng bố, ta khủng bố ta mơ̆n. Anŭn kơ từ khủng bố lĕ mơ̆ng pă ñu kơ biă. Nguyên nhân lý do. Anŭn kah arăng thâo giải thích trình bày. Anai tơl tơm hơpŭ khủng bố, pô pô dih lĕ khủng bố, pô pô dih khủng bố. Hiư̆m pă lĕ. Anai ñu ƀing ta lĕ abih bang ayŏng adơi mơ̆n wa, tơdah ta hiăp mơ̆n ta gleh mơ̆n. Yua dah ta ƀă hăng tơlơi ƀu tui sem mơ̆n ta či. Mơ̆ pơhiăp tui đôč. Anŭn yơh, mơ̆ng anai pơ anăp arăng tlaih čun Yuan pia thảo luận kơ vấn đề ñu yap kơ bruă tơlơi người bản địa, sắc tộc bản địa Tây Nguyên Trung Phần anai lĕ arăng tơña lĕ tơm phun akŏ dih, tơm hmâo rup. Anŭn kơ arăng trình bày trước Quốc hội tơña kơ bruă rĭm čar, hiư̆m pă djơ̆ mơ̆ Đảng Cộng sản ñu tơm mơsĕ dih. Laih dơ̆ng mơnuih pô phŭn lŏn ala jing mơnuih tuai. Pơ ƀing ñu lĕ jing mơ̆ng Hà Nội ñu dŏ pơ ta lĕ jing mơ̆ng lŏn. Anŭn arăng rà soát lĕ vấn đề kơ nhân quyền năm 97, năm 98, đến năm 68, truh năm 75. Ƀing Yuan anai tŭ ƀơi ñu wĕ. Arăng tơña anŭn yơh. Pơ mơnuih, người dân tại chỗ anŭn lĕ mơ̆ng pă ñu kơ biă. Sa dua dơ̆ng hiư̆m pă ñu ứng xử tơlơi tơm tơm đơr mơ̆. Kỷ luật quốc tế, lĕ luật con người. Arăng tơña kơ Yuan anŭn mơsĕ anŭn, mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn kơ ta Yuan, kơ ta pô Yuan lĕ anŭn trách nhiệm, drơi jăn ta pô, bản thân ta pô, kơ ta kiăng đặt câu hỏi kơ bruă. Bất cứ pô hlơi Đảng Cộng sản tơña ta mơsĕ mơ̆n ta hiăp. Laih dơ̆ng thông tin báo chí thế giới tơña mơsĕ mơ̆n ta hiăp. Laih dơ̆ng ta ră ruai kơ tơpŭk nhân quyền mơsĕ mơ̆n. Ñu iâu Freedom House, kơ tơlơi anŭn ta khŏm pơdah mơjăp mơ̆n. Anŭn ta hmâo huĭ ôh thŭn blan rơnŭk anai mĕt wa, hơget ta huĭ. Tơdah ta lĕ huĭ, lŏn ala ta dŏ hă, lŏn ala ta pih lĕ. Tơdah ta lĕ ta huĭ, hiư̆m pă ta mdrŏng mơ̆ hă, ta dŏ ngă hlŭn ta lĕ. Anŭn rơnŭk anai thŭn blan anai mơ̆ng anai pơ anăp ta pô, tlaih ta pô. Ƀu djơ̆ arăng tlaih ta pô. Arăng kiăng tlaih ta. Pơ ta pơhiăp hiư̆m pă, ƀu djơ̆ tui hăng arăng kiăng tlaih ta, ta kiăng dŏ hăng Yuan. Arăng tơña hiư̆m pă ih hơdip hăng Yuan, Yuan mơak, mơ̆ lĕ mơak yơh Yuan thâo ngă jơlan ta lĕ ƀu yơh. Tơlơi pơhiăp lĕ, ƀu djơ̆ tơlơi pơhiăp ta ôh, tơlơi pơhiăp Yuan lĕ. Yua anŭn kơ abih bang bruă mơ̆n ta grăp hrơi mông. Kơ mĕt wa khua mơdut ƀuôn sang ta lĕ brơi ih pơmĭn klă, lĕ ƀuh kơ lĕ hơdră mă bruă anai. Anŭn lu arăng tơña, arăng lu ruai kơ mơi, yua hơget kơ ƀu thâo huĭ. Mơi ƀu djơ̆ ƀu thâo huĭ, mơi thâo mơi huĭ, mơi mơnuih mĕt wa. Mơi huĭ biă mă. Samơ̆ yua hơget mơi dưi hiăp, yua mơi thâo krăn, mơi ƀu djơ̆ mơnuih tuai ôh. Mơi lĕ jing mơnuih Đêga, mơnuih Jrai, mơnuih Rađê, mơnuih Kơho, mơnuih Stiêng. Jing lŏn ala tơpơngư mơi pô. Yua anŭn anai mơi pơhiăp tơ mơi kiăng. Mơi huĭ kơ djai mơi hiăp. Mơi huĭ kơ năp yơh mơi hiăp mơi ngă. Anŭn ƀă. Yua dah yua hơget lĕ, ta hơdip lŏn ala anai. Ih hmâo ngă, ih hmâo ƀơ̆ng. Ih khŏm ngă. Ƀu hmâo pô hlơi ôh, lĕ ta ƀu ngă tơ kiăng hmâo ƀơ̆ng đôč. Ih khŏm luč pran jua, leh pran, leh jơlan. Ƀlĕ drah, ƀlĕ kơtăk, leh ƀlĕ hŏ hăng ih hmâo ngă ƀơ̆ng. Pơ ta lĕ ƀu kiăng ngă ôh, kiăng Mi kra pơ kơ ta, kiăng Prăng kra pơ kơ ta, hiư̆m pă lĕ ƀlĕ. Pơ ta hlơi ta, ta mơ̆n. Hmâo đô ñu ta nao pơ sang arăng ta ngă prŏng hloh arăng ta lăng hlơi ta pô hlơi lĕ. Yua anŭn yơh tơ, abih bang bruă brơi ta sa ai. Sa tơlơi mĭn, sa bruă mă. Anăm lăng kơ mơnuih pơkŏn. Tŏ mơnuih anăp arăng tơña, ƀing kơpul Yuan anai. Laih dơ̆ng tơña kơ ƀôn sang Dega, ta khŏm hiăp sa jơlan. Anŭn tŏ ih ƀuh laih, mă mơ̆ng lơ 16 tơm dih, arăng hyu ka ƀu abih ôh. Arăng nao rĭm plơi. Tui duah tơña. Ƀing ñu nao lĕ ñu puh sum ao, hrup Yuan pia sum ao thường. Ƀu hmâo čut grăt, ƀôdah anai dih ôh. Arăng tơña djŏp anih. Anai tơña lĕ ƀu thuộc kơ đảng cộng sản, kiă kriê ñu pia ôh. Tơña anŭn tui hloi arăng pia nao mơ̆ng ƀuôn ƀơi hmâo tơlơi tơnap, ƀuôn ƀơi arăng tơjuă yua tŭm hră ar mơi cung cấp kơ ñu nao. Kring anai, plơi anai, xã anai, huyện anai, tỉnh anai, brơi ñu nao čih čang. Kiăng tơña. Ñu mơ̆ nao păt lĕ mơnŭn kah ta thâo ñu rà soát kơ tơlơi vấn đề nhân quyền của tôn giáo tại Việt Nam. Với lại kơ tơlơi luật con người dơ̆ng hiư̆m pă. Luật xóa nhà tạm. Tui ñu mă prăk arăng. UNICEF čar Mi dih ñu lĕ kiăng djru mơnuih dân tộc thiểu số Tây Nguyên ñu lĕ. Kơ tơlơi sang tŏ xóa nhà tạm. Ƀu truh anai. Mơsĕ anŭn mĕt wa ah, mông anai hlâo jih mông, bơni abih bang ayŏng adơi mĕt wa, rơkâo khăp pap abih bang ih sem lăng, kơ mơi dŏ anih ataih hmâo mơta kơ ôh, mơi kiăng čuh lŏm, lĕ djru tơ ih, brơi tơ ih, mgang tơ ih pô, lĕ brơi tơ ih thâo hiăp tơpă, hăng tơlơi ih ƀuh. Ih anăm hiăp ôh kiăng tơ arăng pơtô brơi tơ ih, ih hiăp kiăng tơ ih ƀuh. Yuan lĕ hiư̆m pă, một lần nhìn không bằng, ñu lĕ tơlơi hmư̆. Tơlơi hmư̆ lĕ jing đu đač tơlơi ƀuh anai yơh, hăng tơlơi yôm phăn kơ ta thâo krăn tơlơi bruă yua Yuan ngă. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ ta hơdip lă ta khŏm tui lăng ta ƀuh. Tơlơi ta pơhiăp ta ƀu yôm ôh mĕt wa. Tơlơi pơhiăp tơlơi lĕ mă tơlơi ta hmư̆ tui kơ arăng kơ tui Yuan, ta ƀuh arăng tui juă anŭn yơh, Yuan yua bằng chứng sống. Kơ abih bang ƀôn sang Dega ta ƀuh. Jrai New Free čih tơlơi lĕ, bơni ƀôn sang khăp ñu sem lăng.